Parokkhua ahithi adunghet labangso Rongphar Car Wash pu labangso pini opening ponlo. Lasi alangli labangso a-car wash ahemphu abangke Madhav Rongphar, alangli labangso kithurmi youth a-section atum aphan bepar beha kosonsi klem nangji ma pu labangso youth atum aphan kangthur pon, labangso asai keklem pon abang mepik alam lo. Lasi non ilitum Karbi Anglong along youth a-section atum kaike sitame voreng avarsai aphan kachotonding labangso abang ilitum matha thedetsi bepar beha abang ilitum pachihung nangji. Bepar beha jongsi pachihunglo pulo tangte ilitum havar sitame develop po. Lasi non penang an youth atum labangso section atum abang labangso bepar beha abang chihung ponlo. Lasonthotsi pini dak Madhav Rongphar akehai sitame bepar aphan alangli aning dokpik, aning hangpik keklemji aphan. Laso ajoine alangli ladak car wash sitame ingpu ponlo. Laso a-car wash alogot alangli akaprek kaprek abeha ta klem pon. Dak vo kejor pen chenglok kaprek kaprek adukan bi pon. Labangso kebi pon asai keklem pon abang mepik alam lo. Lasi ilitum kadokave sitame alangliphan choro nang. Lapen ilitum dak Den Arong Parokkhua ahavar kedo arat atum sitame ilitum kadokave ta support dun nang. Lapen ansose padevelop ji aphan. Lapen labangso alangli keklem pon asai along kapacharli dun thuji aphan youth a-section atum aphan ilitum labangso awareness sitame pi pon nangji. Lapen labangso keklem thek apot neli ahin pen abang suri suri akardom pajirlo. Ansose alangli labangso a-car wash ke-opening pen chenglok labangso beha bepar keklem pon asai keme keklem pon along abangke neli ahin pen sitame suri suri arnam ahirjume hangpisi alangliphan kachoro pajirlo.